Seekor harimau tua kehilangan satu taringnya dalam perkelahian dan kesedihan menyelimuti hutan yang menjadi rumahnya. Ia sempat putus asa merasakan beratnya kehilangan yang membuatnya ragu akan kemampuannya sebagai pemimpin. Namun dengan semangat juang yang tak pernah padam, harimau itu mulai mencari cara baru untuk berburu dan bertahan hidup. Ia belajar memanfaatkan kecerdasan dan pengalaman yang dimilikinya mengubah strategi berburu menjadi lebih efektif meskipun tanpa taring. Seiring waktu, harimau itu tidak hanya berhasil berburu, tetapi juga menginspirasi anggota kawanan lainnya untuk beradaptasi dan bertahan.